Moi laga naam Arun ase, aru moi Dimapur te thaki ase. Isor para moi laga gaw te miracle kam kura olop koi di ase de. Moi 2021 January te moi normal treatment jaise. Etu ja tu moi la result tu kidney damage koi kena result pai loise. Etu time te Dimapur doctor bi moi ke bishi saise. Enika sai kena olop din sai kena Olive Hospital te, tate para Guwahati Dispur Hospital te moi ke refer kurise. To aji nishina aise discharge, aru kali morning nishina Guwahati kidney doctor bisari kena jaise. To ja tu tate moi 3 din nishina result sai thakishe de. Ki ki test kuri thakishe. 3, 4 days nishina thaka time te moi la result sob ahi jaise. Enika hoi kena Guwahati doctor para, "Apni laga kidney duita tu pura damage ase de, etu para apni tu kidney transplant hobole hobo," enika koise. To moi, "Sir, to moi etia ki kuribo?" enika koise. Tai, "Etia transplant nokura time te tui dialysis kuri thakibi," koise. To moi, "Nai, moi dialysis bi nokuribo, transplant bi nokuribo. Etu para moi ke dawai dibi, dawai bhal di dibi," koi kena moi doctor ke enika koi thakishe. Etu time te doctor para moi ke, "To enika hoise koile to moi apni laga creatinine down hobole olop moi koshish kuribo de," koi kena. Acha koi kena kuribole dishe, injection khan bishi marishe, hoile bi para nai. Creatinine down nohoi kena aru bishi uthishe. To doctor para moi ke koise, "Apni jabi, jai kena moi 1 mohina laga dawai likhi di ase, etu khabi, etu khai kena jabi, jai kena apni Dimapur te nephrology doctor, etu kidney doctor bisari kena jabi, aru tate para dialysis ki hoile bi shuru kuribi," enika koise. "Aru tui transplant joldi kuribole program banai lobi," koi thakishe. Enika hoi kena ahishe, moi Dimapur te ghor te ahishe. Aha tu moi la mota aru moi la family khan tu etia tu moi la kidney transplant kuribole program banai thakishe. Etu time te moi doctor logote koa nishina moi family te bi, mota khan logote bi koise, moi ketia bi kidney transplant nokuribo koi kena jonai dishe. Moi laga enika hoi kena moi olop din pua time te moi laga pet tu bishi dangor phulishe de, aru etu phula tu buhibo bi napare, humabo bi napare, aru khara kuribo bi napare, enika saas etu breathing problem bishi thakishe. Enika thaki kena moi didi etu Miracle Home director didi Ali, tai ke moi phone kurishe, "Didi, apni khan kam bishi thakibo, hoile bi morom para apni Isor nam para ahi kena moi laga upor te ekta prarthana kuri dile moi bishi khushi pabo," enika koishe. Tai prayer home te bimar manu eman thaki kena, takhan laga kam eman chari kena, tai moi ke Isor nam para ahi kena moi ke saishe tai. Ahi kena, ketia didi etu Miracle Home director didi Ali tu moi laga gaw te touch kuri kena prarthana kurishe, etu time te immediate moi la pet te gas jaishe. Etu gas ja bi kenika jaishe jane? Tyre te na, ball te gas jinda hoi kena gas jai jai na enika jaishe to, sound bi olaishe de. Didi Ali para moi laga gaw te amen nokura time te, prarthana khutum nokura time para moi tu healing pai jaishe. Enika hoi kena moi khan bishi khushi hoi kena moi khan alag hoishe, didi khan bi Mokokchung jai jaishe, prayer home bisari kena jaishe, aru moi bi enika thakishe. Etu time te dunia manu bishi sadi khan ki khandan khan etu kobras dawai khaile apni kidney bhal hobo enika koishe. Tu kidney, kobras la dawai bi 2 months enika khaishe. Gaw te eku change aha nai. Aru bia na enika hoi kena aru kobiraj bisarishe, Ayurvedic doctor bisari kena jaishe. Bisari kena ja tu, tate tu poisa bishi phelaishe de. Poisa bishi phelai kena dawai khaishe, hoile bi etu para bi biya hi hoi jaishe. Enika hoi kena, moi tu bimar hoi hoi, aste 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 bimar bishi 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 hoi kena ja tu, Nagaland te May te lockdown thakishe, moikhan first lockdown starting te, tate para moi laga bimar bishi serious hoishe. Etu rati, lockdown rati, moi hospital kena moi etu admit hoishe, to direct ICU te. Ventilator dali kena moi ICU te buhi thakishe. Enika hoi kena aji admit hoishe, aji rati, kali, porsu nishina 3 days repeat etia dialysis shuru hoi jaishe, starting na. Enika hoi kena dialysis shuru hoishe, creatinine down nukuri, moi la kidney tu eku changing nai na. Enika thakishe hoile bi, Isor morom para, doctor para bi moi la mota mati kena, apni laga maiki tu eku upai nai de, chance nai, miracle nohoi, miracle para bhal nohoile tu eku chance nai de, enika koishe de doctor. Aro Isor para aro morom kuri kena moi ke aro tate para bi zinda hobole dishe. Enika hoi kena thaki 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 kena aha time te moi laga bimar tu bari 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 jaishe. Sabi, Nagaland te COVID para manu kiman morishe na, bimar nukura manu health bhal khan achanak achanak COVID para mori ase. Aro moi tu hospital te iman dialysis jai ase, hospital te serious case loi kena iman birai jai. Aro iman serious te loi kena aji bi berabo, kali bi berabo, enika thaka tu thakile bi COVID bimar para bi Isor para moi ke punji lagibole dia nai. Kiman Isor para moi ke morom kurishe. Aro enika thaki kena moi bimar bishi bari bari kena jai, ja time te October mahina thakishe na. October mahina te Didi Ali Miracle Home director aro second time matishe. Etu matia tu, etu bi enika koishe, "Didi, last, first and last," enika kobo. "Morom kuri kena ahi kena moi laga opor te ekta prarthana kuri kena jai jabi. Apni kam bishi ase, apni bishi busy te ase, hoile bi upai nai. Aro apni ke aro ekbar lage," enika koishele. Didi bi tai laga kam eman chari kena Isor nam para ahi kena moi ke prarthana kura time te Isor para moi laga kidney duita, Didi Ali para moi laga khao te touch kuri kena prarthana kura time te Isor para moi laga kidney duita te healing dishe. Praise the Lord. Bishi Isor para moi laga khao te miracle healing kam kurishe. Aro moi Didi Ali para bi mangso para enika ahi kena moi ke mudut kuri kena Isor ke tai mangi dia time te Isor para healing dia tu ketia bi napauribo. Aro kun manu moi nishina bimar para punchi kena dunia laga doctor para aro dunia laga dawai para eku chance nathaki kena, "Napari de, chance nai," enika koi kena moi nishina bohi kena ase. Ahibi, Isor bisaribi, Isor para ama khan ke ketia bi sorom nikhilabo de. Isor tu zinda ase de. Isor para ama khan ke ketia bi sorom nikhilai kena ama khan bhabna para bi, bhabna nukura bi tai aro kuri di. Etu karne Isor bisaribi, bhal hobo. Isor zinda ase de koi kena moi etu laga olop moi laga koi di ase. Kun manu etu laga video dikhibo, Isor para tai khan sob ke blessing dibi de koi kena moi prarthana kuri di ase. Thank you.